channel Kubang Kabau. Kali ini kami berkolaborasi dengan channel Dedi Lida 2019 Part 2 bersama saya, Chelsea Dialova. Jangan lupa tonton ya, guys, parodi kami, Talambek Datang. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Terima kasih. Dek, tu, rancak Taman Pagaruyuang nampak, Dek? Iyo, rancak dah. Baa dak pakai masker, Dek? Lupo bawa ni. Ah, ndak baa, Dek. Dak ado urang razia kini. Jadi, baa Dek samo yang lamo? Samo yang lamo? Iyo. Kan kini kan abang mambawa Dek. Itulah dek abang, ndak ado kepastiannyo doh gitu. Lamonyo janji, ndak pernah ditapati janjinyo. Lah bara lamo tu? Lah 2 tahun. 2 tahun? Yo. Patuiklah Bang caliak Dek mode-mode urang tekan perasaan ni, Pak. Baa lai, Bang. Indak abang ajak kawan kamari tu, Pak? Ndak baa doh. Pado sasuntuak di rumah, Pak, kan. Pernah Taman Pagaruyuang sebelumnyo? Pai sih. Samo cowok ganteng pernah? Ah? Samo cowok? Pai. Pernah sih. Jadi abang Dek tu yang di Jakarta dak pulang-pulang doh? Ndak ado pulang-pulang, ndak ado kaba. Onde. Oh iyo, Dek. Tu duduak, Dek. Di mana? Tuh. Oh. Tu di lingkaran tu duduak. Amak. Jadi, duduak situ. Di mana? Tu angek bana. Iyo sih. Angek. Dek, duduak, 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 Dek. Punyo pacar tapi merasa jomblo. Onde. Baa dak bahagia Dek jalan samo Bang? Bahagia doh, Bang. Ah, tu. Tapi bahagia. Alhamdulillah, gitu. Iko masker abang bisa dibuka ko ya? Bisa, bisa, bisa. Ah, angok Bang. Ndak nampak ganteng abang doh. Angok Bang lah sasak we dek masker ko. Itu Bang ko ya? Malah. Kan mana? Baru nampak ganteng ya kan? Ya. Sama rami urang aja. Eh, biaso di siko duduak sanjo ari samo Chelsea. Telepon di sini. Aktif nomor. Masuk dulu. Eh, dak aktif nomor Chelsea. Mano lah, Chelsea? Biaso ko di sanjo ari di siko duduak. Nan tiok pulang. Inyo tu nampak-nampak ni. Hubungi nomornyo dak aktif. Ma lah, Chelsea? Kangen ma dirimu, Ces. Eh, dak coliak sitan tu, dak. Mudah-mudahan kok dah sobok, beko duduak di sitan, di siko dek rami. Nah, duduak surang kan mah. Duduak situ lu. Ah, tu nyo Chelsea ya. Onde. Baa dah. Tadi makan sate tu tadi ya. Ha. Koja talulua tigo. La ilah. Baa makan kaji tu? Itulah, Dek, makan koja samo mode jawi makan plastik. Ka WC lah, Bang, cik lu, dih. Ayolah, biar tunggu siko, dih. Nanti Dek siko, dih. Ayo, dih, dih. Ah. Abang ka WC capek. Ces! Eh, memang di siko duduak dari ma, lelak lupo duduak lamo tadi. Sia lo paja ko? Sok kenal bana. Ingat samo Bang, Ces? Sia yo? Bang Ber. Bang Ber. Iyo, Bang Ber. Ingat, Ces, leh. Perasaan dulu Bang Aber ganteng, putiah, tinggi. Kini batu dibantuak cukuik sawah se bantuak eh. Bang cari ka rumah tadi mah. Ah, mah sobok rumah Bang tadi. Keceknyo di taman, tu Bang turuik kamari. Ka rumah? Iyo, ka rumah. Masa iyo? Iyo, ka rumah tadi, tanyo ka Amah. Amah sobok di rumah tadi. Bang Bet. Bang Aber. Iyo. Patu dia pulang? Tapi dek gara-gara corona tu Bang pulang. Dulu sebelum corona. Iyo, salah dakek-dakek. Kan nak kena corona, Bang. Tapi Bang gilo basemprot-semprot je. Tibo di Palembang lah gilo basemprot je Bang tadi. Di Jambi. Mano ado corona dek Bang lai? Biaso yang basemprot-semprot tu rongik nyo, Bang. Kalau Bang ko desinfektan manyemprot Bang. Tu di Jambi, di Palembang, urang yang manyemprot Bang tadi. Tapi Bang kena corona ya. Terus Bang lah datang kena corona Bang. Ndak nak kena corona, Bang, awak ndak kenal sama Bang. Astagfirullahalazim, Dek. Iko Bang Aber. Ko foto Bang no waktu duduak di taman dulu, ah. Ha. Oh, iyo, yo. Iyo. Ha, kan iyo, Dek. Dulu yo putiah Bang, Dek. Kini Bang lah pai Jakarta, kojo Bang sudah ambiak rumpuik di Jakarta lah ni. Ambiak rumpuik? Ambiak rumpuik. Itu kojo yang ado situ, Dek, tu baa lai. Jadi, salamo di Jakarta, manjabik rumpuik karajo Bang? Ndak jabik rumpuik je, Dek. Batukang, Bang. Itu gedung tompek Trans 7, Dek. Bang mambuek saparo, Dek. Sayo? Iyo, Bang buek saparo. Betul, ya. Ndak ado, Bang, duto, Dek. Ko lah. Bang, korak, Bang, baliak, ah. Baliak. Adek kan tadi. Manga Abang tatanyo bana? Iyo, Bang, pengen tahu. Terus adek mari tadi. Samo cowok lain adek tadi. Iyo. Ma cowoknyo? Lagi kalua, lagi ka WC keceknyo. Ka WC ma? Eh, di situ. Situ. Dak takana janji kito dulu, waktu Bang sabalum pai marantau mah, kito ka baliak mah. Kini Bang lah pulang. Janji? Iyo janji, janji dek dulu mah. Pulang Bang marantau, cok, kito baliak Bang, cek dek dulu. Tapi salamo ko Abang ka ma? Tapi Bang pai marantau, mancari piti. Ndak pernah agiah kaba, ndak pernah chat, ndak pernah video call sagalo macamnyo. Ka ma Bang? Bukan dak bisa Bang manelepon dek, video call, tapi Bang sibuk korojo dek, dak sempat Bang untuk manelepon dek. Eh, maaf yo Bang yo. Dek salamo Abang ndak ado kepastian salamo ko gitu. Jadi, awak lah dapek ganti Abang yang baru. Maaf bana, maaf. Lah talambek datang Abang. Apo karajo dek, Dek? Karajonyo manongkang, ka sawah, manyabik rumpuik, babalo jawi. Astagfirullahalazim. Onde itu dek pilih cowok, ancak Bang dek pilih lai. Ado itu samo jo nye. Yo baa lai, yo sayang ka awak. Yo samo jo Abang tu. Odeh. Bedo raso badan taluluah dek ko, Jai. Eh, situ, ende samo sia nyo situ deh. Ah, tu deh. Cek keno. Ende jo sia lah adiak situ deh. Nak kowik tu tangah yo makan ko, Jai deh. Deh. Odeh, asu. Lai bantuak urang, Dek. Lai dak bantuak Cina puli urang, deh. Ih, ganteng bana kok, kek. Ma urang e, deh? Bawa neng abang. Tu nyo. Ma. Sayang. Siko lu. Oh, urang ah. Yo, Dek. Tunggu abang situ. Urang e, Dek. Iyo. Yang bantuak urang gaek ko. Yang bantuak Cina pui ko. Iyo. Jalan ni dak topek, Dek. Katuju, Dek, model tu, deh. Eh, itu tadi lagi taluluah kajai. Model ko dak ka salamaik, Dek, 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 Dek. Siapa tu, Ces? Ndak tahu, tu ndak kenal. Ada cucuk sawah untuk Ces. Coba bapikir, Dek, bapikir. Tatap mato Bang ko ah. Bang Ber. Iko katuju, Dek, ko. Iko dek tatikan parasaan salamo ko, Bang. Panek bana manunggu Abang salamo ko, dak ado kapastian cak awak. Tu mangko awak piliah inyo. Kalau tu yang terbaik di dek tu baa nyo, Bang, leh. Bang tu yang merelakan tu leh. Kalau tu pilihan yang dek, yang dek suko, baa nyo, Bang, leh. Awak minta maaf yo, Bang. Ya, urang ko, Cas. Hah? Ya, urang ko tadi, ya. Bang tak piti. Yo, mungkin Bang dari tadi lakek-lakekan sawah. Ado mintak piti, Bang. Ko cewek den ko. Yang awak sabuik tadi. Hah? Yang awak sabuik tadi. Sabananyo iyo tak tahu. Iko bantuak urang yang adiak sayang, bantuak tambah korak model ko. Bantuak cipuk sawah ko. Astagfirullahalazim. Den cewek sensi, sabalum ang ado, den lah cewek sensi dulu. Yo ka mano udah sabalumnyo? Den mintak bajanji nyo dulu. Baliak den marantau, tunggu tu barolek. Eh, dah. Sajak Uda tingga ne, Rak, tau ndak Cesi ko baa, Da? Ndak, model tu, Da. Apo? Da dari mano? Jakarta. Jakarta, yo, dak mau dapek corona. Dio jalan ko, Da. Tapi lai gilo semprot-semprot ni jalan tadi. Corona baa jo dang lai. Itu lah bakorak untuak Da, eh. Ko gulu Da tumbuah. Gilo semprot je. Eh, di bawah yang kemas. Indak. Ni kini model ko, Da. Awak jolen baa Cesi ko. Dio Da tingga salamo patang. Tau ndak? Balakang rumah Tuan Jok Giong. Tau Da, Rak? Lai. Ha, 2 tahun Da tingga. Salamo tu nyo garik-garik batang jariang dek tibo, Wak. Dah tu dah ngarati. Dulu den, dulu, eh. Sabalum ang masuak ka ati Cesi, den lu masuak ka ati Cesi. Keceknyo lamo deh. Tu, nyo ngecek ka awak. Dek talampau lamo bono. Ha, makonyo jawab leh. Tapi den mintak pajanjian nyo, den pai marantau. Da pai marantau lu Cesi. Bang pai marantau lu Cesi, wak beteng kinyo lu. Lah, itu sampai ne ka awak. Cuma dek ibo, Wak. Magarik-garik batang jariang model itu di rumah. Baa sampai ang pacaran inyo? Sibuk mancaliaknyo. Dah pacaran, eh? Dah rancak tu. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Jan pakai emosi ko, Da. Batanyo nah ka Cesi deh. Salamo Da tingga jo bagarik di batang jariang, batang rumah. Batang jariang? Iyo. Itu tanyo. Oh. Iyo. Tanyo Da, tanyo. Satalah bang tingga, yo ka bagarik di batang jariang. Sampai bagarik di batang jariang tu deh. Ah, dak deh. Nan tanyo nangih nyo deh. 2 tahun, 2 tahun. Wak partamo mancaliak Uda gagah, kini bakorak Da, mangapo Da jadi Jakarta deh. Baliak Da bawa corona lo, ko lah tunggu lah bulu Da dalam urang hutan Da. Tapi den kecek ka Cesi tadi. Den karajo ni di Jawa deh, ambiak rumpuik. Batukang. Apo deh, jauah ka Jawa deh, ambiak rumpuik deh. Ah, sasak lo, ongok dek masker, ongok surang lah, enok deh Da. Di situ jalan iduik den baa yang lai. Kini tanyo bono ka Cesi deh, nyo miliah mano kini? Dak mungkin nyo ka miliah Uda bantuak cikuik sawah deh. Cubo batanyo bang dalam ati ketek dek. Sapo pilihan dek antaro bang samo itu? Jujur awak kini, Bang. Salamo abang ka Jakarta, abang tu lah yang mangawanan awak salamo. Sakik sanangnyo inyo yang tahu. Abang apo? Ndak pernah abang tahu awak doh. Kaba pun abang ndak pernah agiah tahu. Jadi, awak ndak tahu apo pastinyo gitu hubungan awak. Urang tuo si lah batanyo-tanyo tadi. Baa lai. Kini ko awak labiah milih Bang Tony. Maaf bana. Jadi, dia dak milih bang lai tu? Ah, kan joleh Uda deh. Itu nyo. Batang jariang urang rumah lah paso deh. Pak, batang jariang deh, mau tumbuah jariang kini deh. 2 tahun salamo Uda poi. Batang jariang lakang rumah di situ je main-main gawi. Dia mambo-mambo lah kupak deh. Nangih. Nangih, dek, bang, dek, sabiluk mah. Ko aia mata deh lu. Dek. Ko aia mata dek lu. Jan nangih, Ces. Dek mancaliak abang tu buek, Uda tu buek. Ah, pindah siko, pindah siko, pindah siko. Siko pindah, siko pindah. Ah, Uda situ jo dah. Uda situ jo, deh. Takuik, Wak. Siko pindah, apo dah, agaknyo bulu dah tumbuah ka semprot disinfektan tu. Kini nyo cewek, Wak. Ah, lah paham jo lah, deh. Deh, dak kau yang sakik lah, kalulu ko jai mo tadi, mo ka WC lalu, deh. Kojai tadi ado lai. Ah, tu katuju dek dah. Jalan eh tu ah. Tengkak tengkak. Tuju dek mode tu deh. Apo yang mato dek salimuik tu lah, apo kalua lah. Apo, Yan? Salimuik ka apo lo deh? Itu katuju dek deh. Untuak jawi tu lo kojai. Katuju dek cowok model tu deh. Tabedang kojai jo nasi deh. Lah kojai dimakan deh. Baa ka mangki makan dek sudah deh. Kojai ka diagiah dek makan. Yo baa lai. Kok kayak tu nah bantuak eh, kok talalu kajai bana yo. Si sayang samo inyo. Sadar dek, sadar. Pikia-pikia bana lu dek. Caliak lah tu. Urang tu ah. Katuju dek deh. Cuma urang pai marantau dulu. Tak ado kesepakatan. Yo, baa ka baa awak tetap sayang samo Bang Tony. Baa ka baa Bang Tony. Titik. Bialah, Bang, walaupun kayak jawi makan plastik bana kecek abang, yang penting awak sayang samo Bang Tony. Sayang! Siapa tu, Kak? Bagaimana lah, beko ko tenar gilo ko. Ngadak urang gilo den ni. Gara cewek-cewek ni. Empoi lai nyo. Mungkin ikolah takdir jalan iduik den. Rabun Jesse ah. Katuju cowok makan kojai deh, makan plastik deh. Samo jo jawi deh. Katuju awak deh. Samo deh kuat baliak deh ma Jakarta tan kamari. Untuk laki-laki yang suko bajanji, tolong tapek-i janjinyo. Jan suko janji-janji se, tapi ndak agiah kapastian anak gadih urang. Tapi, jan sampai talambek. Salam Cek Da. Buat Cici di IGD. Buat keluarga di Palembang, sehat selalu. Buat keluarga yang di Padang, sehat selalu. Buat Gilang di Jambi, semoga sehat selalu. Awak Cek Da. Nah. Pesan-pesan untuk sanak-sanak yang ado di Pariaman, ditonton yo video kami yang ado di Tandikek khususnyo. Dan ciek lai khusus pasannyo untuk Bebeb. Jadi, bilo datang ka rumah? Iko Antowi. Eh, alah tamakan tadi. Dulu kojai dia. Denai baharap Uda ka pulang manjapuik cinto nan jo pinangan, namun dek Uda talambek datang, alah jadi denai jo urang. Biasanya yang basemprot-semprot tu Robi, ya, Bang? Ngomong, eh. Ya, dua, tiga. Biasanya basemprot-semprot tu Robi, ya, Bang? Dak ibarat Rongi ni, Dek. Rongi tu, Dek, Baygon yo basemprot jo Rongi. Kalau ko alkohol. Tiga. Tenang, kan? Bang Per? Jadi, selamo di Jakarta, tapi rumpuik karajo, Bang? Ndak sampai rumpuik, Dek. Batukang, Bang. Hitung-hitung dompet Trans 7, Dek. Bang mambuek saparo, Dek. Iyo? Iyo, Bang buek saparo. Dak ado Bang tutuik, Dek, ko lah. Bang korak, Bang baliak, ah. Baliak. Ini lah selesai syuting. Nah, ini para artis, nah, guys. Nah, kami antaan baliak ka rumah Mango tadi, guys. Lah malam hari, baliak lah, dadah. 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 Kami baliak lah. Dadah. Dadah. Jangan lupa subscribe ya, guys. Dadah. Iko Towi. Nanti.